qhov uas tus Tswv yuav rov los. Tes Hauj Lwm tshooj 17 nqe 1 mus rau nqe 10 qhia rau peb paub hais tias qhov uas Paulus khiav tawm hauv Thexalaunikes vim yog txoj kev tsim txom. Vim li ntawd Paulus tsis muaj txaus sij hawm qhia txhij txhua txog lub ntsiab ntawm txoj moo zoo rau pawg ntseeg, thiab zoo li thaum Paulus tawm mus lawm, muaj ib txhia ntsib ntau yam kev nyuaj siab. Tej zaug yog muaj ib tug tswv cuab twg raug ncaim ntiaj teb lawm, thiaj ua rau cov uas tseem ua neej nyob poob siab rau txoj kev ntseeg. Yog li yuav ua li cas Vajtswv thiaj li ua tau tiav nws tej lus cog tseg pub rau ib tug neeg, yog hais tias tus neeg ntawd tsis muaj txoj sia ua neej nyob lawm? Kuj tib yam nkaus li ntawd, cov ntseeg Thexalaunikes kuj sib cav kom to taub txog zaj uas Tswv Yexus yuav rov qab los. Cov neeg paub Vajtswv txoj lus phau qub puav leej paub txog tej lus cog tseg txog tus Mexiyas. Cov ntseeg Yexus puav leej to taub hais tias Tswv Yexus yog tus Mexiyas ntawd ntag. Tiam sis qhov uas tus Mexiyas yuav rov mus saum ntuj thiab yuav rov qab los ces tseem tshiab heev li. Qhov no muaj qab hau dab tsi rau Vajtswv haiv neeg nyob hauv ntiaj teb no? Nws muaj qab hau dab tsi rau cov neeg uas twb tag sim neej lawm? Cov no yog cov lus nug uas Paulus hais txog nyob rau hauv ntu Vajluskub no, yog tej lus cog tseg txog hnub Tswv Yexus rov los. Peb yuav tsum to taub kom yog thiaj yuav hloov tau peb txoj kev xav txog txoj sia yav tom ntej. Ib, qhov uas Tswv Yexus yuav rov los. Hauv 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 13 mus rau nqe 18, feem ntau Paulus cov ntawv sau faib ua ob feem. Feem thib ib hais txog kev kawm ntawm Vajtswv, feem thib ob hais txog qhov yuav nqis tes. Tsab ntawv 1 Thexalaunikes mus raws li tus qauv no. Feem thib ib hauv tsab ntawv no yog hais txog tus kheej thiab kev kawm ntawm Vajtswv, thiab feem thib ob suav tau hais tias hais txog qhov kev nqis tes. Txij thaum Paulus mus nrog cov ntseeg Thexalaunikes nyob, ib lossis ntau leej twb tau tso ntiaj teb tseg lawm. Qhov no ua rau lawv thiaj li nug ib cov lus nug uas Timautes coj los nug Paulus hais tias, yam dab tsi tshwm sim rau cov ntseeg uas twb tau tag sim neej ua ntej hnub Tswv Yexus rov qab los? Lawv puas yuav plam tej koob hmoov uas yuav tau txais ib hnub yav tom ntej? Paulus sau mus hais tias Paulus tsis xav kom cov neeg mloog nws qhia tsis paub txog tej uas yuav tshwm yav tom ntej. Cov ntseeg tsis txhob quaj ntsuag yam li cov neeg tsis muaj chaw cia siab. Cov neeg uas tsis muaj chaw cia siab tsuas yog cov neeg tsis ntseeg xwb. Lawv tsis muaj chaw cia siab dab tsi pub rau lawv tej txheeb ze uas twb tag sim neej lawm. Paulus hais nyob rau hauv 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 14 hais tias, rau qhov Yexus Khetos twb sawv qhov tuag rov qab los lawm. Yog li ntawd, peb thiaj ntseeg hais tias Vajtswv yuav tsa cov ntseeg uas tuag lawm nrog Yexus sawv rov qab los thiab. Tshaj qhov ntawd, Tswv Yexus yuav coj tag nrho cov ntseeg uas tuag lawm nrog nws los ntawm lub cev uas sawv qhov tuag rov qab los, rau hnub Tswv Yexus rov los raws li Tswv Yexus twb cog lus tseg lawm. Rau qhov Tswv Yexus twb kov yeej txoj kev tuag, vim li ntawd cov ntseeg los yeej yuav kov yeej txoj kev tuag tib yam nkaus li ntawd. Cov ntseeg Thexalaunikes txhawj nyob tsam lawv cov txheeb ze uas tuag lawm yuav plam hnub Tswv Yexus rov los, tiam sis txhua yam tsis zoo li qhov lawv xav ntawd. Paulus hais khov kho txog Tswv Yexus lub hwj chim hais tias, cov neeg ncaj ncees uas twb tuag lawm yuav yog cov xub sawv ua ntej los ntsib tus Tswv ntawm txoj kev sawv rov los ntawd. Peb tsis paub xyov thaum twg tus Tswv mam li rov los, thaum twg cov uas twb tuag lawm mam li sawv. Tiam sis Paulus hais tias thaum twg txog hnub ntawd ces cov ntseeg yuav pom muaj peb lub cim no: Ib, yuav muaj ib lub suab hu nrov nrov saum ntuj tuaj. Ob, yuav muaj tus thawj tim tswv ceeb tsheej lub suab hu. Peb, yuav hnov Vajtswv lub suab raj suab xyu nrov. Peb lub cim no muaj koom tib lub ntsiab uas hais txog tej lus ceeb toom txog hnub Tswv Yexus rov los. Txog lub sij hawm ntawd cov ntseeg uas twb tuag lawm yuav yog cov xub sawv ua ntej nrog lub cev tsis txawj tuag thiab ci ntsa iab. Tom qab ntawd peb cov ntseeg uas tseem ua neej nyob mam li nrog lawv cov ntawd ua ke nrog huab nrog cua mus ntsib tus Tswv saum ib nta ntuj, thiab peb yuav nrog tus Tswv nyob mus ib txhis li. Hauv paus hauv ntsis ntawm txhua yam hauj lwm qhia rau peb hais tias hnub Tswv Yexus rov los, cov ntseeg uas twb tuag lawm yuav sawv hauv qhov tuag rov los, ua ntej txhua yam tau hais hauv 1 Thexalaunikes tshwm muaj. Peb pom tias thaum cov ntseeg Thexalaunikes xav txog lawv cov txheeb ze uas tuag lawm ces lawv poob siab heev, vim lawv tsis to taub tag qhov tseeb. Yuav kom lawv kov yeej txoj kev poob siab ntawd, lawv yuav tsum nco ntsoov hais tias muaj ib hnub Tswv Yexus yuav nrog lub hwj chim loj kawg nkaus rov los, thiab sau tag nrho nws cov thwj tim mus nrog nws nyob ntawm nws ib sab mus ib txhis. Yog li thaum peb tseem ua neej nyob rau hauv lo lus cog tseg ntawd, peb ib leeg yuav tsum txhawb ib leeg lub zog, thiab kuv thov txhawb koj lub zog hais tias txawm koj nyob qhov twg, koj sawv lossis koj pw, los yuav tsum niaj hnub zov tos, rau qhov nyob tsam Tswv Yexus yuav los ncaj thaum koj tsis ceev faj. Txawm yav tag los koj yog ib tug muab siab npuab Vajtswv heev npaum li cas, los yog Tswv Yexus los ncaj hnub koj tsis ceev faj, ces txhua yam uas koj ua zoo dhau los yuav poob thiab nkim dawb dawb xwb. Ob, npaj txhij tos hnub Tswv Yexus rov los. Hauv 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 2 mus rau nqe 11, Cov ntseeg Thexalaunikes xav paub lub sij hawm twg yog hnub Tswv Yexus rov los. Yog li kom teb tau lawv lo lus nug no, Paulus qhia hais tias lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm yav tom ntej uas tsis pub leej twg paub, tiam sis lawv yuav tau tos ntsoov hnub ntawd hauv txoj kev cia siab. Lub sij hawm ntawd yog thaum uas Vajtswv yuav tso txoj kev chim rau cov neeg uas tsis ntseeg thiab foom koob hmoov rau cov neeg ncaj ncees. Paulus qhia rau cov neeg Thexalaunikes txog tej uas lawv twb paub tseeb lawm. Hnub ntawd yog hnub uas yuav los ib yam li tub sab tuaj thaum tsis nco ceev faj. Nws yuav los ib yam li tub sab tuaj hmo ntuj. 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 2. Neeg ntiaj teb yuav qaug rau txoj kev thaj yeeb uas tsis ruaj khov mus txog hnub tus Tswv rov los. Thaum lawv hnov hais tias peb tau zoo noj thiab tau zoo nyob kawg li lawm, ces tam sim ntawd lawv yuav raug kev puas tsuaj. Thaum kawm txog Tim thawj Paulus tsab ntawv, peb tsis txhob poob siab txog hnub tus Tswv rov los. Tsis muaj leej twg yuav paub tau lub sij hawm ntawd li, thiab hnub ntawd yeej yuav muaj los thaum lub sij hawm sawv daws tsis nco ceev faj. Vajtswv txoj lus sau hais tias, rau qhov nej tsis yog cov uas nyob qhov tsaus ntuj, thiab nej yog cov uas nyob qhov pom kev. Txhais tau hais tias txoj kev ua neeg zoo dawb huv thiab txoj kev tseeb yuav tsum yog peb tus yam ntxwv ua neej. Tiam sis cov neeg tsis ntseeg ces yog cov uas nyob hmo ntuj thiab nyob hauv qhov tsaus ntuj. Kev ua phem ua qias thiab kev dag ntxias yog lawv tus yam ntxwv. Nyob hauv 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 6 mus rau nqe 8, Paulus piv nruab nrab ntawm tus neeg tau txais kev cawm dim thiab tus tsis tau txais kev cawm dim, zoo li tus neeg pw tsaus zog. Cov neeg tsis ntseeg yuav tsis hnov tej uas nyob rau sab ntsuj plig thiab tsis paub txog hnub tus Tswv Yexus rov los. Qhov uas lawv tsaug zog qhia tawm hais tias lawv tsis ceev faj zov tos, tiam sis peb yog cov ntseeg, peb txawv li ntawd, peb nyob rau hauv qhov kaj ntawm sab ntsuj plig thiab tsis tsaug zog, peb niaj hnub ceev faj zov tos. Tej zaug koj thiab kuv peb sawv daws pheej xav hais tias kev ceev faj zov tos yog zam kom dhau ib yam kev txhaum twg. Tiam sis nyob rau hauv 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 8, Paulus hais tias peb yuav tsum muab kev ntseeg thiab kev hlub los ua daim hlau thaiv hauv siab, thiab yuav tsum muab qhov uas peb cia siab hais tias peb yuav dim peb lub txim los ua lub kaus mom hlau ntoo. Hnub tus Tswv rov los yuav muaj kev puas tsuaj loj heev, tiam sis Vajtswv yuav tsis rau txim rau cov uas ntseeg peb tus Tswv Yexus. Tseeb tiag, cov ntseeg thiab txhua tus puav leej tsim nyog raug Vajtswv rau txim vim txoj kev txhaum. Tiam sis qhov uas cov ntseeg tsis raug Vajtswv rau txim twb yog vim Vajtswv zam rau peb cov uas ntseeg peb tus Tswv Yexus vim tus Tswv twb ris hloov peb chaw lawm. Thaum kawg kuv xav kom peb sawv daws nco ntsoov hais tias, txawm peb yuav tag sim neej ua ntej Tswv Yexus rov los lossis tsis tau tag los qhov ntawd tsis yog qhov tseem ceeb, vim Tswv Yexus twb tuag thiab sawv hauv qhov tuag rov los lawm kom peb tau nrog nws nyob mus ib txhis. Yog li ntawd, yog koj thiab kuv peb niaj hnub zov tos ces txawm yog peb tseem ua neej nyob lossis twb tuag lawm los, peb lub neej yav tom ntej uas nyob mus ib txhis yeej zoo tib yam nkaus xwb, uas yog peb yeej yuav tau mus nrog nws nyob. Vim li ntawd nej ib tug yuav tsum txhawb ib tug lub zog thiab sib txhawb zog hauv txoj kev ntseeg. Tej hauj lwm no yuav tsum tau ua ntu zus mus txog hnub tus Tswv Yexus rov qab los. Ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua tus.